Elle est belle, cette planète. Oh, quel con, on a eu la trouver. Moi, je te fracasse. C'est une cacatrice. Allez, un jour ou l'autre, il faut savoir affronter la réalité. Non. C'est bon, vas-y. Un peu de vapeur de sucre. Allez. J'adore faire ça. Voilà, on est prêt. Je veux pas venir. C'est un jeu crétin et dangereux. Mais non, allez en route pour une partie de poule panique. Puisque je vous dis que je viendrai pas. Allez, allez, détends-toi. On va rigoler. Quel grincheux. Je viendrai pas. On va y aller. Ok, on y va. Ah, malheur. Oh là là, t'as seulement boulingué, toi, ça va? Oh les gars, j'ai encore 6 grains sur moi. Qui dit mieux? Pas mieux. Moi, alors voyons combien il m'en reste, au moins 1, 2, 3. Oh, de crétin! J'avais bien dit que ça finirait mal. Ah, sois bon joueur pour une fois. On voit bien que c'est pas toi qui as boulingué. Oh, mais c'est ton mauvais caractère qui t'attire les catastrophes. Ouais, on n'aurait jamais dû t'emmener avec nous. Vous me haïssez parce que j'ai toujours raison. Personne ne m'aime. J'en ai marre, je me bats! Oh bah salut alors. Bon bah alors salut. Salut. Au revoir. Oh quelle belle journée. On devrait se refaire une petite partie de poule panique. Hein? Le jeu préféré d'Aninouf. Tu parles? Il nous fait la tête depuis 3 jours. Ne vous inquiétez pas pour moi. J'ai plein de trucs à faire. C'est quoi ce connu? Quelque chose dont j'avais énormément besoin. De la bonne humeur en sachet? J'ai trouvé la solution pour qu'on m'apprécie enfin à ma juste valeur. Ceci est un kit complet pour devenir une star légendaire de la chanson en 6 heures. Like a virgin, la la la. Comment ça, idiot? C'est pas un jeu, c'est très important. Ah bon? C'est pas pour s'amuser? Non. Grâce à cette méthode, je vais devenir une star adulée. Le monde est une grande basse-cour, mon petit gigabeb. Et je vais devenir son coq superstar. Sauf que t'as aucune voix. Sans blague. L'amour est un bouquet de tulipes. Ça vous suffit? Hein? Oui, ça nous suffit. Allez, on se casse. Bon, eh bien, nous, on s'en va jouer dehors, alors. Oui, ciao. Je donnerai ton bonjour au coq, hein? C'est ça, c'est ça. Bon vent, j'ai du travail. Ok, les gars, vous êtes prêts? Ouais, cette fois, ma piquera pas un grain. Aninouf avait raison. On a fini par se faire boulinguer. Ouais. Oh, on a peut-être été un peu dur avec lui. Ah, il croit qu'on le déteste, mais c'est pas vrai. Et si on lui ramenait une fleur en pot pour lui faire retrouver le sourire? Très bonne idée. Ça va lui redonner le sourire. Bon, trouvez la fleur, je m'occupe des pots. Pof.
Annie Newf, tu es là? On a quelque chose pour toi. Bonsoir. Je m'appelle Larry Canigno et je suis auteur, compositeur, interprète. Je vous présente ce soir ma première chanson. J'aime les frites. Combien de légumes ont un goût d'amertume et le moral qui s'effrite devant le succès de la fille qui de chaque repas fait un moment festif. Calorique mais roboratif. Comme toi, comme moi. Ouais. J'aime les frites comme vous, comme nous. Je les aime beaucoup avec du sucre, avec du sel. En tranches ou en rondelles. J'aime les frites, j'aime les frites, j'aime les frites. Mais pourquoi donc? J'aime les frites, ah, mais parce que c'est bon. Comme toi, comme moi, tapez le fromage. J'aime les frites, comme vous, comme nous. Je les aime beaucoup, avec du sucre, avec du sel. Allez, on tranche ou en rondelles. J'aime les frites, j'aime les frites, j'aime les frites. Mais pourquoi non, j'aime les frites, ah, mais parce que c'est bon. Alors? Bien. Maintenant, vous m'admirez comme les poules admirent le coq, hein? Pathétique. Tiens, on t'a apporté une fleur. Désolé, j'ai pas le temps. Je dois diffuser ma chanson partout sur l'Internet. Qui veut du lait? Je les traite moi-même. Oh là là, t'es fort. Oh, elle me gonfle cette chanson. J'aime bien le refrain. Mon tube! Mon tube, il passe à la radio! Qu'est-ce que tu racontes, ton tube d'un coup? Bah, mon tube! Ma chanson que j'ai écrite! Rick Anigno, un nouveau talent jusqu'alors inconnu, qui vient de devenir un tube planétaire. Même au Japon, cette chanson connaît déjà un succès fou. J'aime les frites de Rick Anigno. Vous avez reçu 12 302 emails. Les fans m'écrivent. Ça y est, je suis une star. Mes fans vont nous envahir. Il faut que je me prépare. Oh, calmos! Personne ne sait qui est Rick Anigno. Mais c'est moi, enfin! Mais tu comprends rien! Oh. Bon, apportez-moi un soda, vite! Ma bouche se dessèche à force de répondre à vos âneries. Et un foulard aussi. J'exige un foulard pour protéger ma voix. Et du miel au pain des Landes, uniquement. T'as pas le sentiment de péter les plombs avec ton pain des Landes? Non, pourquoi? Tu veux une photo dédicacée? Oh mon Dieu, j'ai pas de photo. Vite, prenez-moi une photo. Ah non, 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 il faut que je me lifte d'abord. Vite! De nos jours, toutes les actrices réussissent dans ce métier grâce à une pince à linge bien placée. Il faudrait que je songe aussi à me refaire le nez. Non? Oui? Non? Non, mais dites-moi franchement. Et voilà, en boîte. En boîte? Oui! J'exige d'aller en boîte de nuit. Pas possible, c'est le jour. M'en fous, je vais aller en boîte. Toutes les stars. Et les sardines aussi. Bonsoir les filles, c'est le DJ Cré-Cré-Cré-Cré-Cré-Pic et ton platine pour une soirée disco. Ah, mais c'est un nazi d'ici. M'en vais prendre l'air. Ah. Attends, on vient aussi. Ah ouais, c'est grave. On n'en revenait pas avant très tard, hein. J'ai besoin de solitude pour créer ma deuxième chanson. Bon, ben moi je vous quitte, le quart d'heure américain va commencer. Ciao. Youhou. J'ai encore pondu un tube. Un nouveau tube, disais-je, qui s'intitule La danse des pizzas. Chante la tomate et valse la mozza. C'est la danse, c'est la danse, c'est la danse des pizzas. Swingez les olives. Triste spectacle. Ah bon, très bien. Ça vous intéresse pas, ma chanson? M'en fous. On n'a que faire de la mise.
l'amitié de quelques newf quand on est l'idole de la jeunesse mondiale. Tu nous gonfles, Maria Callas. En fait, faut que je me couche tôt. Demain, j'aurai sans doute des demandes d'interview. Faut que j'ai bonne mine. Bien sûr. Oh, dites, j'avais oublié. J'ai lancé une invitation pour dîner à Céline Dion et son mari jeudi 20. Bon, faudra bien faire le ménage, hein? Bien sûr. Mais c'est pas possible! Où sont mes fans? Normalement, un lit de star est rempli de fans! D'accord! T'es déjà levé, Aninho? Rick? Rick Aninho est mort. Mes fans m'ont oublié. Ta nouvelle chanson n'a pas marché. T'as pas reçu d'emails? Si, trois. Les deux premiers me traitent de ringard, et le troisième est une proposition pour une pub de lingette à double action au Pain des Landes. Wow, double action? La classe. Tu es redevenu un ignouf alors? Eh bien, ça fait plaisir, parce que tu commençais à nous manquer. C'est vrai. De toute façon, elle me filait des démangeaisons, cette perruque. Ça te va bien, chauve. Oh, t'es parfait comme tu es, va. Change rien. Oui, tu vas voir. Vous êtes sûr? Hein? Tu t'es mis la chanson, toi aussi? Ouais, pour te dire que l'on t'aime tel quel, au naturel. Il y a des jours où l'on se sent gros, ouais, Salomon des mains dans sa peau. Alors on rêve d'être une vedette, changer de vie, changer de tête. On se coiffe d'un joli postiche, mais dans son crâne, y'a plus qu'un pois chiche. Quand on pense mériter des bises, parce qu'on bosse dans le showbiz, non. Pour que l'on t'aime, reste toi-même, on adore ce que tu es. Garde ton nez, garde tes dents, avec un sourire devant. Pour que l'on t'aime, reste toi-même, on en adore ce que tu es. Garde ton nez, garde tes dents, avec un sourire devant. Oh, elle est géniale ta chanson. Et pour la mettre sur internet, tu vas devenir une star. Tu crois? Oh non, non, ça va pas recommencer.